Bon tardi, bon tardi pueblo di Aruba. Ja, mi tin problema cu mi dak, eigenlijk pa lunas caba. Mi contractor ta Hugo Parra di HF Building NV. Y mi tin garantia riba mi dak pa 5 aña. Y manera boso a wak, ja, mi tin basta daño, e plafond mes a kibra, a daña, awa a pasa door di dje. Y mi ta 3 luna bezig caba cu haya cita cu Hugo, e no ta reacciona riba WhatsApp ni yamada, m'a papia cu ne face to face, pero e ta tarda hopi y cada luna, cada siman ta algo y ainda mi ta wardando. Y eigenlijk mi ta, ja, preocupa pa esey y mi kier avisa e pueblo di Aruba pa echt watch out pa Hugo Parra, paso contract of no, 5 aña garantia of no, ami ta keda cu e problema te awo. Y ja, manera m'a bisa caba, wardando mas cu 3 luna caba pa, ja, resolve e problema. Y ainda mi ta wardando. Mi tin garantia tur aña, mi ta paga pa maintenance. E problema cu bo ta wak ariba a wordo drecha na januari aña pasa. Pero na november, oktober, november, december, mesun lugar, mesun awa a basha aya bou. Dus e no a wordo drecha bon at all. Y e cas ta tiki mas cu 3 aña bieu. Ta wardando, mi ta yam'e, mi ta manda WhatsApp, m'a papia cu ne face to face na december, prome cu Pasco. Y el a bisa cu e prome siman di januari e tin tempo, paso e tabata rustig na su trabou. Y e no a bin, y ja, despues m'a scucha nada mas. Dus ainda mi ta wardando. Dus mi ta bezig 3 luna caba, nos a papia manera m'a bisa na december. Pero ja, ainda nada.